Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Jamita di pamasumasuon ni anak dohot boru ni hurianta sadari on, i ma na tarsurat di Johannes bindu 13 ayat 34. Songon on ma didok disi. Patik na imbaru do hulehon tu hamu. Naeng ma masihaholongan hamu, songon holong ni rohangku di hamu. Naeng ma songon i dohot hamu masihaholongan. Patik na imbaru do hulehon tu hamu. Naeng ma masihaholongan hamu, songon holong ni rohangku di hamu. Naeng ma songon i dohot